खाने के बाद की दुआ. Recite this dua after meal. Alhamdulillahilladhi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. सब तारीफ है अल्लाह ही के लिए है जिसने हमें खिलाया पिलाया और मुसलमान बनाया. All praise for the Allah who provided us meal to eat, water to drink and made us Muslim.